Produk yang jadi andalan banget buat saya ketika anak-anak lagi batuk dan flu, ya Fresh Care Babyo dari Fresh Living ini ampuh banget membantu melegakan pernafasan dan membantu menghangatkan badan. Cara memakainya mudah banget, cukup dioles di leher, di dada, dan juga di tengkuk. Nah, tidak cuma buat anak-anak saja, saya juga sering memakai produk ini saat batuk kering, apalagi saat hidung tersumbat. Produk ini benar-benar berguna banget dan selalu saya bawa saat bepergian. Oke guys, link produk ini sudah saya cantumkan di keranjang kiri bawah. Jika kamu ingin mencobanya, silahkan cek out langsung dari keranjang tersebut.